हरिः ओम्। Shri Gurubhyo Namaha. These shlokas are recorded by separating the stanza word by word for easy learning. Please share your feedback in the comment. Kindly subscribe and share to others. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Narayanaya. Srimannarayaneeyam Dashakam 40 Shloka 2. Ayi Sakhe, Ayi Sakhe, Ayi Sakhe, Tava Balaka Janma, Tava Balaka Janma, Tava Balaka Janma, Maam, Maam. Ayi Sakhe, Tava Balaka Janma, Maam. Ayi Sakhe, Tava Balaka Janma, Maam. Ayi Sakhe, Tava Balaka Janma, Maam. Sukhayate adya, Sukhayate dhya, Sukhayate dhya, Nija Atmaja Janmavat, Nija Atmaja Janmavat, Nijatmaja Janmavat, Nijatmaja Janmavat, Nijatmaja Janmavat. Ayi Sakhe Tava Balaka Janma Maam Sukhayatedya Nijatmaja Janmavat. Ayi Sakhe Tava Balaka Janma Maam Sukhayatedya Nijatmaja Janmavat. Ayi Sakhe Tava Balaka Janma Maam Sukhayatedya Nijatmaja Janmavat. Iti Bhavat Pitritam, Iti Bhavat Pitritam, Iti Bhavat Pitritam, Vrajanayake, Vrajanayake, Vrajanayake. Iti Bhavat Pitritam Vrajanayake, Iti Bhavat Pitritam Vrajanayake, Iti Bhavat Pitritam Vrajanayake. Samadhi Ropya, Samadhi Ropya, Samadhi Ropya. Shashamsa tam adarat, Shashamsa tam adarat, Shashamsa tamadarat, Shashamsa tamadarat, Shashamsa tamadarat. Samadhiropya Shashamsa tamadarat, Samadhiropya Shashamsa tamadarat, Samadhiropya Shashamsa tamadarat. Iti bhavat pitritam vrajanayake Samadhiropya Shashamsa tamadarat. Iti bhavat pitritam vrajanayake Samadhiropya Shashamsa tamadarat. Iti bhavat pitritam vrajanayake Samadhiropya Shashamsa tamadarat. Ayi Sakhe tava balaka janma maam Sukhayatedya nijatmaja janmavat. Iti bhavat pitritam vrajanayake Samadhiropya Shashamsa tamadarat. Ayi Sakhe tava balaka janma maam Sukhayatedya nijatmaja janmavat. Iti bhavat pitritam vrajanayake Samadhiropya Shashamsa tamadarat. Ayi Sakhe tava balaka janma maam Sukhayatedya nijatmaja janmavat. Iti bhavat pitritam vrajanayake Samadhiropya Shashamsa tamadarat. Ayi Sakhe tava balaka janma maam Sukhayatedya nijatmaja janmavat. Iti bhavat pitritam vrajanayake Samadhiropya Shashamsa tamadarat. Ayi Sakhe tava balaka janma maam Sukhayatedya nijatmaja janmavat. Iti bhavat pitritam vrajanayake Samadhiropya Shashamsa tamadarat. Ayi Sakhe tava balaka janma maam Sukhayatedya nijatmaja janmavat. Iti bhavat pitritam vrajanayake Samadhiropya Shashamsa tamadarat.